Naliday a sarabwen ti maysa a pamilya ti baro atawen gapu iti kella at apan nakatay ti pitupulok ket innem ti tawen na lalaki kalpasan na pinaltupaltugan ti riding in tandem suspects sumagmamanulaing nga metro manipud iti pagtaenganday ti barangay 47 Bengkag iti syudad Kilawag. Basar kariti na kay matang ti krimen, manarimaan nga agdaldalos ti lugan na ti biktima. Addamit iti tiyanggi ti maysa kariti kabagyan na idinta adda nangigan na putok. Saan na aninamnama aday tamet gaya men agundaway iti panakapaltupaltug na ti biktima. Ada kami nagbasbaser, iso nga nagtawel aklat nga rimwar. Sana pangkulinakwan di ay agbasbaser. Itatan, ada nang ko nga nagputok. Tibat gaputa Pasko ti amok, ditay fireworks. Nga, idi kwan ada nang ko nga kaslang motor nga kwa. In talyaw ko di matakin di tawa mi. Tawa di tiyanggi. Ket makitak man nga ada naglubon nga nakamotor nga nagpaamyanan. Naalaan ti CCTV iti napasamak a krimen, nupay kasta igempay laing dayto iti pulisya. Basarmet kadagiti nakabuya ti footage, kunada naggapu iti laod dagiti sospek, ken saan na bimaba ti lubon ti motorsiklo a nagserbi a gunman, idi pinaltupaltugan na ti biktima. Insigi damit laing nga nagtalimpuagaw dagito iti daya direksyon. Nakakaradap pay laing ti biktima sakbay anatay gapu kaditi tama ti bala sinagaba na. Kuna iti kabagyan na nga awan iti ammuda rason ti krimen. Naka-jacket ti blue. DJ DJ Lubon. akin likod. J-driver naman. Hangko makastanta. Diyan lang likod dati nakita ko. Nataray na, ma'am? Kas lang gagangay mat lang sir. Hanuni nga dati nataray na nataray. Awan sir, awan ti kwata. Kwa. Saman man nung amin nga bumaba. At dala tayo dyan nga to. Salang bumaba, ti routine na ngamin, no ti mabigatan, makapagkapingatan, makapangan. Dito umay na punas-punasan, dagita lugan na. Tibigat, ma'am. Uy. Doon mo makapunpunas, umulin. Ijay na nakan. Sano ti malamanan, isumanan. Inayon na nga da iti panagbuteng dakang runaan na taagpapan ka dito'y agundaway saan pa'y anatiliw dagiti sospek. Siyempre, mabutong kami at ako, isong agrek-request kami, ti kaslang umay mang ron-ron, dat dito ayam mi. Takwa. Anday mayan, ma'am? Adda idirabi digitay kanayo mo ti police kun digitay tanod mi. Siyempre naliday kami atakwa kun jay anak na jay Spain permiti anana. Ata idi i-forward na kada kami ti CCTV iso DJ permiti ikis na. Kabayatan na narekobre dito otoridad ti upat a fired cartridges ken maysa di foreign bullet. Agtultuloy tinaigat nga investigasyon ti pulisya para iti panakabigbig ti kinasasino dagiti sospek ken ti motibo ti krimen. Mark Magdirila, Balitang Solid North.